Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibnu Majah. Sunan Ibnu Majah, sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Ibnu Majah. Nama yang betul Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini, ya rahmatullahi taala alaih. Kitab kita ini kitab yang besar, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Masya-Allah, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kitab hadis sangat banyak. Ulama pilih daripadanya 6 kitab kutubus sittah dan mereka kata ibu atau induk segala kitab hadis. Untuk senang kita mengetahui hadis itu sahih atau dhaif atau palsu. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ni yang ke-6. Tengok Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Ibnu Majah, masya-Allah, inilah kitabnya untuk orang-orang alim ini, bukan macam kita ini tuan, tapi kita contoh-contohlah mereka ya. Bukan saya yang ajar, bukan kamu yang dengar. Ini ulama-ulama besar ini tuan-tuan puan sekalian. Tapi kita contohlah sekadar yang kita sanggup. Ya tashabbahu illam takunu mislahu innat tashabbuha bil kirami falahu. Serupakanlah ya dengan orang-orang yang saleh itu. Kamu serupakan orang yang saleh, karena menyerupai orang yang saleh adalah satu keuntungan.
Tapi tuan-tuan puan sekalian, Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun yang lima lagi, yang berapa, 4 lagi, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah, kitab kita ini ada yang sahih dan ada yang dhaif, ada campuran. Saudara-saudara kita di Indonesia, ada seorang alim dia pisahkan sahih Sunan Ibnu Majah dan dhaif Sunan Ibnu Majah. Ya, saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Ya, maka siapa yang ada kitabnya sahih Sunan Ibnu Majah, yang dhaif tak ada di sini, tapi insya-Allah kita akan baca Sahih Sunan Ibnu Majah buku 3 juzuk yang ketiga. Barakallahu fikum. Muka surat berapa ni? 88. Ya, 1 2 3 4 5. Ya, 5 baris dari atas. Wa qadima aliyun bi budunin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia insyaallah kalau tak silap saya. Itu dia. Muka surat 88, 4 baris dari atas. 4 baris dari atas. Kalimatnya wa qadima aliyun bi budunin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dan tajuknya sebenarnya tentang apa? Allah, ya, haji yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih lagi cerita haji. Ya, siapa perawinya? Ya, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Masya-Allah. Dia cerita daripada awal Nabi bertolak daripada Madinah, masya-Allah, sampailah balik ke Madinah. Luar biasa ini tuan-tuan puan sekalian. Ya, sepatutnya orang yang hendak pergi mengerjakan haji, ya, baca ini, dia barakallahu fik, atau dengar cerita ni, ya. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khudhu anni manasikakum." Kamu ambil daripada aku manasik haji kamu. Siapa yang hendak berhaji, buat haji, maka ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mungkin tahun depan aku tidak bersama kamu lagi. Allah, maka kamu ambillah haji daripada aku. Sebab itu dah disebutkan haji Nabi itu haji mengucapkan haji hajjatul wada' atau hajjatul wida', haji mengucapkan selamat tinggal. Nabi telah ucapkan selamat tinggal kepada umatnya, tahun depan katanya dia tidak ada lagi. Betul. Barakallahu fikum. Ya. Baik tuan-tuan puan sekalian, ya, muka surat ya 88, ya, 4 baris dari atas itu. Karena ini masih lagi cerita haji. Kita baca talbiyah, Allah mengingatkan kita apabila kita mengerjakan haji atau mengerjakan umrah sudah berniat saja, maka zikir yang paling afdal ia baca talbiyah. Kita baca sama, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Saya baca, kamu ikutkan. Ya Allah, kalau sama-sama kita pergi mengerjakan haji atau umrah, ya, alangkah seronoknya, masya-Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, saya baca, kami ikutkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yang paling hebat sahabat-sahabat yang ikut sama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Sebelum kita dan terjemahannya, ya. Terjemahannya muka surat berapa ni? Ya, terjemahannya insyaallah muka surat 93. Perawi berkata, Ali radhiyallahu anhu datang membawa unta. Allah, tuan-tuan dan puan sekalian, ya, gembiranya mereka mengerjakan haji itu, ya, karena itu rombongannya siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si mulia-mulia makhluk Tuhan, si mulia-mulia Rasul Allah. Ya Rabbi. Ya, berapa orang? Ada yang mengatakan 90 lebih. Tak ada senarai nama. Allah. Ada yang mengatakan 100 lebih, 130 ribu, 120 ribu. Allah, diperkirakan. Jabir bin Abdullah dia berkata, bila dia tengok ke kanan sejauh mata memandang padang pasir, tuan-tuan puan sekalian, ke kiri pun begitu juga, ke depan sejauh mata memandang manusia, ke belakang pun begitu juga. Dan pada ketika itu bukan ada bas, bukan ada kereta api. Allah, jalan kaki
naik unta, naik kuda, naik himar, semua pakaian ihram. Ya, Nabi SAW naik apa? Naik unta. Naik unta tuan-tuan. Perjalanan lebih dari 1 minggu, 9 hari, 10 hari, Masya Allah. Ya, barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Ya, sebelum kita bacakan hadisnya, ya kita keringkasan. Ini sudah dua minggu kita baca tak habis-habis. Ini minggu ketiga. Tuan-tuan puan sekalian, ya untuk ingatkan balik karena ada sahabat kita yang tidak hadir supaya dia dengarkan bagaimana ceritanya. Tuan-tuan puan sekalian, ini mulai daripada Jabir bin Abdullah di akhir hayatnya dia buta. Allah. Ya tuan-tuan puan sekalian, siapa Jabir bin Abdullah? Ingat lagi, sahabat yang sangat hampir kepada Nabi SAW, yang menjemput Nabi SAW ke rumahnya pada peperangan Khandaq itu. 4-5 orang saja dijemput, tapi Nabi SAW jemput semua. Dan tentulah cemas itu, terutama isteri kan, orang rumah gimana ni, sediakan makanan sikit saja, tiba-tiba datang sangat ramai orang. Maka bila Nabi ketahui, dia sendiri yang sendokkan. Masuk 10, semua dah makan, dah kenyang-kenyang. Kemudian Nabi tanya, ya siapa yang belum makan lagi? Nabi SAW dengan keluarga. Apabila dibuka makanan itu, sikit pun tidak kurang. Allah, tidakkah menunjukkan bahawa ini kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alamatun nubuwah, tanda-tanda kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupanya di akhir hayatnya dia buta, dan Nabi pun sudah wafat, sahabat-sahabat pun sudah banyak yang wafat. Maka mereka ada beberapa orang sahabat, salah satu daripada cicit Nabi SAW ataupun cucu kepada Ali bin Abi Talib, ziarah dia, dan dia bertanya bagaimana haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, dia kata waktu Nabi hendak mengerjakan haji itu, dia tinggal di Madinah berapa tahun? Ya 9 tahun. Berapa? Ya 9 tahun. Dan Nabi tidak pernah mengerjakan haji. Dia isyaratkan dengan tangannya, tengok. Dia kata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8. Disyaratkan apa namanya ni? Jari telunjuk kepada ibu jari, tambah 1 lagi. 9 tahun Nabi SAW, 5 tambah 3, 8, tambah lagi 1 lagi. 9 tahun Nabi SAW berada di Mekah, tidak pun pernah dia mengerjakan haji. Apabila dia hendak mengerjakan haji itu, dia istiharkan. Allah. Maka tuan-tuan puan sekalian, semua orang tentu ingin mengerjakan haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi istiharkan tahun ini, ya. Jadi masuk tahun yang ke-10 lah. Mengerjakan haji bulan apa? Bulan Zulhijjah. Ya, Nabi pergi akhir Zulqa'dah, 5 hari lagi sebelum Zulqa'dah itu, ya. Maka Nabi bertolak sampai di Makkah 4 Zulhijjah. 5 campur 4, 9 hari perjalanan tuan-tuan puan sekalian. Sekarang Masya Allah, ya, beberapa jam saja. Kalau dengan bas 8 jam, 7 jam. Kalau dengan kereta api berapa? 2 jam. Masya Allah tuan-tuan puan sekalian. Allah, ya. Tuan-tuan puan sekalian, maka Nabi SAW sembahyang zuhur di Madinah, ya, dengan tamam 4 rakaat, ya. Kemudian dia pun bertolaklah ke mana? Ke Zulhulaifah, Bir Ali, ya. Sampai di Bir Ali, dia tinggal di situ 1 malam itu tuan-tuan puan sekalian. Kenapa? Karena menunggu yang lain-lain. Karena sudah diisytiharkan dari Yaman pun orang datang, semua pergi. Mana Nabi? Di Bir Ali, di Zulhulaifah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, yang ajaibnya tuan-tuan puan sekalian, sampai dia di Bir Ali, tiba-tiba seorang perempuan melahirkan anak. Allah, ya. Siapa namanya? Ingat lagi? Asma binti Umais. Jangan lupa, ya.
Kalau ada periksa tak lulus kamu ni. Kalau ditanya orang, pada waktu Nabi mengerjakan haji, ada orang yang melahirkan anak. Siapa? Asma binti Umais. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dan Nabi suruh dia macam biasa. Istasqiri, sabda Nabi, ya pakai cawat. Nah, mandi pakai cawat, kemudian boleh berniat dengan mengerjakan haji. Nipas, tuan-tuan puan sekalian, baru melahirkan anak. Allah. Kalau pada masa kita ini barangkali sudah melahirkan anak itu dia tak dibawa lagi, tapi dia ikut sama. Dan ada seorang perempuan waktu mengerjakan haji itu dia haid. Siapa? Aisyah radhiyallahu anha. Sabda Nabi, kau buat semua pelingkar tawaf dan sa'i supaya menjadi hukum. Kalau tidak terjadi ini bagaimana? Dan pernah terjadi waktu belajar di sana dulu di Madinah, Masya Allah, ada orang yang perempuan melahirkan anak di Madinah itu, sedangkan nak pergi haji ini, tuan-tuan puan sekalian, Masya Allah, anaknya lahir kembar, 2 orang perempuan. Allah, kawan-kawan kami kerja bagi dia nama, satu Siti Madinah, satu Siti Makkah. Barakallah. Jadi bagaimana anda buat? Inilah contoh sabda Nabi SAW. Kau pakai cawat, mandi pakai cawat dan ikut semua, cuma tunggu sampai bersih dulu baru tawaf dan sa'i. Ya, tuan-tuan puas sekalian, sehinggalah Nabi SAW satu berjalan terus, ya, barakallahu fikum, sampailah ke Makkah, ya. Dan di Bir Ali Nabi SAW berniat, ya, selepas daripada sembahyang di masjid, ya, masjid, ya, Bir Ali itu, Nabi naik ontanya ke depan sedikit, namanya Baida. Maka tuan-tuan puan sekalian, Nabi pun berniat untuk mengerjakan berniat. Ini adalah ihram, ya, tuan-tuan puan sekalian. Dan Nabi SAW baca labbaik Allahumma labbaik. Sekali lagi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka. Bila Nabi bertalbiyah daripada Baida Bir Ali di depan itu, maka semua orang pun bertalbiyah. Dan mereka semua berniat dengan niat haji. Karena pada masa dahulu, pada masa jahiliyah pun mereka mengerjakan haji ikut, ya, Nabi Ibrahim, syariat Nabi Ibrahim. Kalau sudah masuk musim haji, maka tidak ada umrah lagi. Bila musim haji? Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Tengok, Syawal. Kalau sudah masuk Syawal, tak ada lagi itu umrah, mesti mengerjakan haji. Ya, barakallahu fikum. Ya. Jadi semua berniat dengan niat haji. Kata Jabir, kami tidak, ia berniat melainkan dengan niat haji. Kemudian Nabi SAW sampai ke Makkah terus tawaf. Tuan-tuan puan sekalian, selepas tawaf berapa? 7 keliling. 3 keliling itu berlari-lari anak romal. Oh, Masya Allah. Kemudian selepas itu Nabi sembahyang di belakang maqam Ibrahim. Nabi baca ayat, wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Kamu jadikanlah daripada maqam Ibrahim. Maqam itu bukan perkuburan, tempat berdiri Nabi Ibrahim waktu membangunkan Kaabah itu, ya, tempat sembahyang, iaitu apa? Sembahyang sunat tawaf. Pada rakaat yang pertama Nabi baca Qul ya al-kafirun, rakaat yang kedua Qul huwallahu ahad. Kemudian Nabi pergi ke Safa. Masya Allah. Apa ini? Untuk sa'i. Dan Nabi baca inna safa, kita baca sama Allah, insyaallah. Inna safa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun alim. Ya, Nabi naik ke Bukit Safa. Ya. Kemudian Nabi pun berjalanlah, masya-Allah, ke Marwah. Ya, barakallahu fikum. Masya-Allah, tuan-tuan sekalian. Sehinggalah Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah, yang akhir jadi mulakan daripada Safa sampai ke Marwah. Di Marwah itu, tuan-tuan puan sekalian, maka keluar hadis Nabi SAW. Siapa yang membawa hadiah untuk dikorbankan binatang, untuk dikorbankan di Mina, maka kekalkanlah dia, ya, apa namanya tu, haji. Jadi haji ifrad, ya, haji ifrad.
Ya. Adapun orang yang tidak membawa korban, maka jadikan dia tamattu. Tamattu maksudnya umrah. Ya, sampai di Marwah itu bergunting, bercukur. Maka selesailah umrahnya. Nanti di 8 ya Zulhijjah baru berniat haji. Maka isteri-isteri Nabi semua, oh Masya Allah, isteri-isteri Nabi semua ya dengan jadikan umrah. Jadi mereka bergunting kalau perempuan, dan yang lelaki bercukur. Tuan-tuan puas sekalian, beberapa hari lagi barulah mengerjakan haji. Kalau sampai 5 Zulhijjah, selesailah 5 Zulhijjah itu 6, 7, yang ke-8 baru berniat dengan niat haji pergi ke Mina. Allah, tuan-tuan puas sekalian, itu ceritanya. Ya, barakallahu fikum, tuan-tuan puas sekalian. Seorang sahabat yang bernama Suraqah bin Malik katanya, Rasulullah, ini khas pada tahun ini sajakah atau tahun-tahun yang akan datang? Ya, tuan-tuan puas sekalian, boleh buat umrah pada waktu musim haji. Sabda Nabi, bukan untuk tahun tapi untuk selamanya. Dan Nabi pancakan tangannya. Sabda Nabi SAW, boleh dimasukkan umrah kepada haji, haji kepada umrah. Itu haji qiran. Subhanallah, Nabi mengerjakan haji 1 kali saja, tapi dia ajarkan orang cara-cara mengerjakan haji itu. Ada dengan ifrad terus mengerjakan haji, baru umrah. Ada itulah haji, itulah umrah, namanya qiran. Ada umrah dulu baru haji, namanya tamattu. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita baca hadisnya. Barakallahu fikum. Muka surat berapa tadi? Ya, muka surat 88. Oh, Masya Allah. Ya, 4 baris dari atas itu. Ya. Wa qadima Aliun. Ya. Ya. Saya baca sambungan ini, sambungan yang ketiga daripada hadis Jabir tentang amalan haji yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qadima Aliun bi budunin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa wajada Fatimah radhiyallahu anha mimman halla wa labisat thiyaban sabighan waqtahalat fa ankara dhalika 'alaiha Aliun fa qalat amarni abi bihada fa kana Aliun yaqulu bil Iraqi fadhahabtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muharrisan ala Fatimah fil ladzi sana'athu mustabtiyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ladzi dzakarat anhu wa ankartu dzalika 'alaiha faqala sadaqat ya madza qultu hina faradtal hajja ya madza qulta hina faradtal hajja qala qultu Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluka sallallahu alaihi wasallam qala fa inna ma'iyal hadiya fala tahilla ya fala tahil qala fa kana jama'atul hadiyi alladhi jaa bihi Aliun minal Yamani walladhi ata bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam minal Madinati mi'ah summa hallan nasu kulluhum wa qasaru illa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa kana ma'ahu hadiyun falamma kana yaumut tarwiyati wa tawajjahu ila Mina ahallu bil haji farakiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalla bi Mina az-zuhra wal 'asra wal maghriba wal 'isha'a was subha thumma makatha qalilan hatta tala'at asy-syamsu wa amara bi kubbatin min sya'rin faduribat lahu binamira fasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasukku Quraisyun illa annahu waqifun 'indal masy'aril haram awil Muzdalifah kama kanat Quraisyun tasna'u fil jahiliyah fa ajaza Rasulullah sallallahu alaihi hatta ata Arafata fawajadal kubbata qad duribat lahu binamirah fanazala biha hatta idza zaghatis syamsu amara bil qaswa'i
farahilat lahu farakiba hatta ata batnal wadi fakhataban nasu faqala inna dima'akum wa amwalakum. InsyaAllah di sini fakhataban nasu faqala. Boleh tuan-tuan sekalian, sampai sini kita baca. Kalau ada masa nanti kita sambung, kalau tidak di sinilah kita berhentinya. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya. Saya teringat dulu waktu baca kitab ini, bukan guru kami yang baca, kami yang baca. Masya Allah. Barakallahu fikum. Ganti-gantian kami baca. Satu orang baca dan guru kami bukan niat terangkan itu panjang lebar. Dia kata naam, kamu faham, siapa tak faham tanya. Oh Masya Allah, cepatlah habis. Oh, Masya Allah. Kalau tidak berapa tahun baru boleh habis ini semua. Cepat saja, Masya Allah. Tapi diberkati Tuhan. Ini hebatnya ulama-ulama tu, tuan-tuan puas sekalian, ya Rabbi. Ya, yang hebatnya kami tak bayar itu, tuan puas sekalian. Sedikit kami belajar, dari mana dapat duit? Kami dibagi lagi. Allah, mudah-mudahan Allah rahmati guru-guru kita. Sedikit pun tak ada di kami bayar itu, Masya Allah. Asal datang belajar, alhamdulillah, di Masjidil Haram. Iya, di madrasah Salatiyah namanya, Darul Ulum, Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Ya Allah, ya Rabbi. Kalau teringat ini luar biasa. Tak ingat bahawa kami ini akan mendengarkan hadis yang kami baca itu, tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Baik, kita baca terjemahnya. Muka surat berapa? Tadi muka surat berapa? Barakallahu fiik, insyaallah 93. Perawi berkata, ni ya, di apa ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dari bawah itu. Boleh? Barakallahu fikum. Ya. Ya. Wa qadima Aliun bi budunin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, perawi berkata, Ali radhiyallahu. Siapa Ali? Menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suami Fatimah radhiyallahu anha. Dan sebenarnya sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Nabi Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib, sepupu dan menantu, Masya Allah. Dan sangat disayangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkata Ali radhiyallahu, perawi berkata, Ali radhiyallahu datang membawa unta, al-hadyu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia datang dari Yaman. Rupanya waktu Nabi bertolak dari Madinah itu, dia ada di Yaman. Ya, dia ada ke Yaman dan dia beli unta dari Yaman. 100 ekor unta kan hadyu Nabi, kurban Nabi, maka dia datang dari negeri Yaman untuk dia dan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ia pun mendapatkan Fatimah termasuk orang yang bertahallul. Bila sampai di Makkah itu kan dari tawaf. Selepas tawaf sembahyang di belakang makam Ibrahim, kemudian di sa'i Safa Marwah. Dia dapati isterinya siapa? Fatimah radhiyallahu. Dia pun bertahallul. Tahallul maksudnya dia sudah bergunting dan tukar pakaian. Masya Allah, bukan lagi dengan pakaian ihram itu. Tuan-tuan pas sekalian, dan isteri Nabi pun begitu juga. Ya, semua tukar jadi umrah melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang yang bawa unta, orang yang bawa kurban hadyu itu disembelih di Mina, maka kekallah dia mengerjakan haji ataupun tidak ditambah dengan umrah haji qiran. Oh Masya Allah. Ya, dia kata, ya maka ia pun mendapatkan Fatimah isterinya lah termasuk orang yang bertahallul, ya tengah memakai pakaian berwarna, ya dan ya tuan-tuan puas sekalian, Ali pun menyalahinya. Ya, dia tak setuju. Kenapa ni katanya? Kenapa ni? Sedangkan Nabi masih lagi dalam ihram mengerjakan haji. Dan maka Fatimah pun berkata, bapakku iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkanku. Tampaknya mereka macam bertengkar. Kenapa ini kata Sayyidina Ali. Rasulullah masih lagi dalam ihram, kamu sudah bergunting bercukur. Bagaimana ni? Ya tuan-tuan puas sekalian, maka mereka bertengkar. Ya, kenapa kamu berbuat begini? Ali radhiyallahu anhu ia pun mengatakannya saat di tuan-tuan puas sekalian, lalu aku pergi pun menemui Nabi sallallahu untuk meminta nasihat kepada Rasulullah sallallahu. Dia mengadulah, tuan-tuan, suami isteri bertengkar.
Ya, kata Ali, kenapa kau buat begitu? Kata si isteri Fatimah, katanya bapa aku yang suruh. Oh, Masya Allah, ya. Karena sudah bertengkar itu biasanya Rasulullah, dia kata, tapi ini tidak, bapa aku suruh macam ini, katanya. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya. Ya, dan mengeluhkan, mengadukan perbuatan Fatimah yang aku ingkari itu. Aku tak setuju apa yang dia buat. Maka beliau pun menjawab, ya Fatimah benar. Sabda Nabi benar. Fatimah itu betul, benar. Ya, aku yang suruh buat begitu. Dan sahabat-sahabat yang lain yang tidak bawa hadyu, tidak bawa korban, semuanya ya bergunting, bercukur, jadikan dia jadi umrah. Allah. Ya benar apa yang telah dia lakukan ketika kamu ingin melakukan kewajipan haji. Maka Nabi tanya Ali, waktu kamu berniat itu di Dhul Hulaifah bir Ali, apa kamu kata, apa kamu niatkan? Tengok Sayyidina Ali, luar biasa ini tuan-tuan puas sekali. Apa? Ya katanya, ya apa yang telah engkau katakan ketika kamu ingin melakukan kewajipan haji dulu? Apa yang kamu buat? Apa niat kamu? Sabda Nabi SAW. Ali menjawab, aku berkata, ya Allah, aku mengeraskan suara, bertahallul itu berniat yang dikeraskan atau diniatkan oleh Rasulullah SAW. Ajaib itu. Dia tak tahu dan niat haji kah niat umrah. Apabila sampai di berali, dia kata, dia kata, aku berniat sebagaimana diniatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya ihram dengan berhubung dengan orang lain, dikaitkan niatnya dengan orang yang lain. Barakallahu fikum. Sabda Nabi, bagaimana engkau berniat? Qala qultu Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Aku berniat sebagaimana yang diniatkan oleh Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupanya boleh begitu. Kalau isteri umpamanya sudah duluan, dia sampai dia tak tahu dan dia tapai suaminya. Dulu mana ada handphone, sekarang boleh telefon, kamu niat apa? Ya, dia pun tak tahu apa niat Nabi. Maka ya Allah, katanya, aku berniat apa yang diniatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya niat muallaq. Hebatnya terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau niat apa? Sabda Nabi dengan Ali. Ya, haji ke umrah? Dia kata, aku berniat, aku gantungkan dengan niat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku, ya Allah, aku berniat apa yang diniatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi berniat apa? Niat haji. Dan dia pula bawa unta, bawa binatang untuk dikorbankan. Tuan-tuan puas sekalian. Beliau pun bersabda, sesungguhnya aku membawa hewan kurban, maka janganlah kamu ikut bertahallul. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perawi berkata, hewan kurban yang dibawa oleh Ali dari Yaman dan yang dibawa Rasulullah sallallahu dari Madinah berjumlah berapa? 100 ekor unta. Oh, Masya Allah, 100 ekor unta. Saya ingat penuh masjid kita ni, 100 ekor unta. Masya Allah. Ya, kalau pada masa kita ini, saya dengar harganya lebih kurang 10.000 satu ekor unta. Ya, 10.000 kali 100 berapa? 1 juta ya. Oh, Masya Allah. Ya, 1 juta untuk korban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tuan-tuan. Dan dia sembelih sendiri. Di mana dia sembelih? Di Mina. Dengan tangannya yang mulia itu. Berapa ekor? 63 ekor. Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian, sama dengan usia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tengok tempat kita ini 10 ekor, 20 ekor pun tak boleh tahan lagi. Ini berapa? 63 ekor. Seorang dia kata, unta itu menyerahkan diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senang saja, Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Dan yang ajaibnya lagi, semua dah disembelih Nabi 63 ekor. Yang bakinya yang Nabi wakilkan kepada siapa? Ali bin Abi Talib. Barakallahu fiik. Kemudian Nabi minta semua daging-daging itu ambil sedikit-sedikit dan direbus. Maka Nabi makan dagingnya sebahagian dan minum airnya. Itu macam apa? Sup ya.
seronoknya ya. 100 ekor unta. Kamu makanlah. Siapa yang nak makan, makanlah. Berapa hari? Ya, 4 hari lah. Hari 10. Ya, hari 10 itu hari di apa namanya? Hari raya 11, 12, 13. Allah. Siap. Baik, kita teruskan lagi. Hewan kurban yang dibawa oleh Ali dari Yaman dan yang dibawa Rasulullah SAW dari Madinah berjumlah 100 ekor. Kemudian semua orang pun bertahallul. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dia memendekkan rambut kecuali Nabi SAW dan orang-orang yang membawa hewan ya untuk dikorbankan ya ketika kecuali Nabi ketika hari tarwiyah. Hari tarwiyah ini hari 8 datang, mereka semua menuju Mina dan meneriakkan niat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naik kenderaan dan ia di sana beliau mengerjakan solat zuhur, asar. Tuan-tuan, ini sebenarnya sunnah Nabi yang banyak orang tinggalkan. Kalau mengerjakan haji itu hari 8 bukan terus ke Arafah, ke Mina dulu. Ya, dan banyak udah tempat orang lain. Sekarang orang kita pun sudah mulai, tapi tabung haji nampaknya tidak. Ya, sebab katanya hukumnya sunat dan menyusahkan. Jadi hari 8 selepas subuh mereka berangkat ke mana? Ke Mina. Ya, ke Mina dan sembahyang 5 waktu. Zuhur, asar, maghrib, Isya, tidur di Mina. Ya, sampai subuh, masya-Allah, bermalam di Mina. Malam 9. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, sampai subuh ya. 9 pagi subuh itu baru bertolak ke Arafah. Masya-Allah ya, barakallahu fikum. Rasulullah SAW kemudian berjalan seperti biasa. Kaum Quraisy kerjakan, tetapi beliau berhenti di Masy'aril Haram atau Muzdalifah. Ya, Rasulullah SAW membolehkannya sampailah tiba. Sebenarnya terjemahnya tidak begitu tepat. Banyak yang tidak begitu tepat, tuan-tuan puan sekalian. Apabila Nabi berjalan itu, orang Mekah, orang Quraisy, dia tidak mau pergi ke Arafah. Katanya kita ya orang tanah haram, untuk apa pergi ke Arafah? Jadi mereka wukuf tidak ke Arafah. Orang yang bukan orang Quraisy itu, ya, mereka pergi ke Muzdalifah, Masy'aril Haram. Tapi Nabi SAW menyalahi apa yang dibuat oleh orang-orang jahiliyah itu. Nabi pergi wukuf di padang Arafah. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, kemudian ya Rasulullah SAW ya, dikatakan dan ketika mendapat korban telah bukan korban ini, kubah ya, kemah telah didirikan di Namirah. Tuan-tuan, Namirah ini dekat-dekat dengan Arafah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada satu masjid di dunia ini namanya Masjid Namirah. Dia setengah masjid itu Makkah tanah haram dan setengahnya Arafah. Di mana ni? Di sempadan Mekah dengan tanah haram dengan Arafah. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Masjid itu di tengah-tengah masjid itu ada apa namanya, tanda sempadan tanah haram. Ke depan itu tanah haram. Ya, ke belakang Arafah. Waktu wukuf di Arafah ini ada askar, ada yang mengarahkan orang supaya ke belakang. Karena ini belum Arafah lagi. Oh, masya-Allah. Di dunia ini ada satu masjid, setengahnya tanah haram, setengahnya Arafah. Jadi kalau 9 Zulhijjah, kalau dia di depan, maka tak jadilah dia wukuf karena ini bukan Arafah, tapi dia adalah tanah haram. Ke belakang. Oh, masya-Allah. Tuan-tuan pas sekalian, dia. Allah, ya Allah, izinkan kita pergi lagi, tuan-tuan. Saya sangat rindu. Allah. Ya Rabb. Ketika matahari tergelincir, ya beliau pun memerintahkan agar untanya Qaswa tidak didatangkan. Lalu beliau pun mengendarainya. Allah, ya. Selepas zuhur, maka dia pun bertolaklah dari Namirah itu. Ada kubah, ada kemah di situ, maka dia menuju ke Jabal Rahmah. Bukan dia naik Jabal Rahmah, tetapi dia di bawah itu. Ada batu-batu besar di situ. Kalau kita pergi, saya boleh tunjukkan di mana Nabi SAW wukuf di padang Arafah. Sabda Nabi, ini tempat wukuf dan semua padang Arafah adalah tempat wukuf. Jadi tidak perlulah ke tempat Nabi SAW. Dan banyak orang salah faham, dia ingat Nabi wukuf di Jabal Rahmah, maka berlomba-lomba naik ke atas itu. Susahnya, masya Allah.
sedangkan Nabi bukan wukuf di Jabal Rahmah di atas itu, tapi di kaki Jabal Rahmah, dekat batu-batu besar di situ, tuan-tuan puas sekalian. Lantas beliau pun berkhutbah kepada khalayak, ya Allahu Rabbi, la ilaha illallah, ya dia maka beliau pun singgah di sana. Ketika matahari tergelincir, beliau pun memerintahkan agar untanya Quswa didatangkan, lalu beliau pun mengendarainya hingga tiba di perut lembah, ya, di Arafah itu, tuan puan sekalian, di kaki Jabal Rahmah. Lantas beliau pun berkhutbah kepada khalayak. Sesungguhnya, tuan-tuan puan sekalian, kita tengok balik yang tadi, muka surat berapa tadi? Ya, kita baca tadi tentang khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa? 89. Oh, masya-Allah. Khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa khataban nasu. Baris kedua muka surat 89, ya. Fa khataban nasu faqala inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha ala wa inna kulla syai'in min amril jahiliyati mawdu'un tahta qadamayya hataini wa dima'ul jahiliyati mawdu'atun wa awwalu damin adahuhu damu Rabi'ata bani al-Harith kana mustardi'an fi bani Sa'din faqatalathu Hudail wa ribal jahiliyati mawdu'un wa awwalu riban adahu riba Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu fa innahu mawdu'un kulluhu fattaqullaha bin nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah wa inna lakum alaihinna alla yuwati'anna furushakum ahadan takrahunahu fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghayra mubarrihin wa lahunna 'alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wa qad taraktu fikum ma lam tadillu in tasamtum bihi kitaballahi wa antum mas'uluna 'anni fama antum qailun qalu nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta faqala bi asma'ihi sababati ila as-sama' wa yanqubuha ila an-nasi Allahumma ashhad ثلاث مرات ثم أذن بلال ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ثم ولم يصلي بينهما شيئا ثم tuan-tuan puas sekalian, ya, summa adzana bilalun. Kita berhenti di sini, ya. Kita baca khutbahnya tadi, summa adzana bilalun. Boleh ya, insyaallah. Barakallahu fikum. Baik, kita baca balik terjemahannya. Allah, muka surat berapa tadi? Allah, macam belajar balik ini, ya. Muka surat berapa tadi? 94, ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, tengok yang, ya. Lantas beliau pun berkhutbah. Muka surat berapa ni? 94, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ya, 15 dari bawah. Barakallahu, sabar ya. Barakallahu fikum, ya. Dia katakan lantas beliau pun berkhutbah kepada khalayak ramai. Di mana ini? Di padang Arafah. Ini khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang Arafah. Sesungguhnya darah dan harta kalian haram atas kalian seperti haramnya hari kalian ini. Ini tanah haram, tanah yang dimuliakan. Maka darah, harta apa semua tak boleh diambil lagi lah. Jangan buat zalim, ya. Ya. Segala sesuatu daripada perkara jahiliyah telah ingatlah, sesungguhnya segala sesuatu dari perkara jahiliyah telah dihinakan, dihapuskan di bawah kaki dua kakiku ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang sebelum ini yang kena bunuh, kena apa, semuanya sudah
dibatalkan semua. Tidak ada lagi apa namanya dulu kan kalau daripada awal lagi kalau ada pembunuhan, ada apa bayar apa nama pampasan dan yang lain-lain. Kalau kejadian itu terjadi pada masa jahiliyah semuanya sudah dibatalkan semua. Katanya ingatlah sesungguhnya segala sesuatu dari perkara-perkara jahiliyah telah dihapuskan di bawah kedua kakiku ini. Darah-darah jahiliyah, dam itu yang telah juga dihapuskan, dan darah pertama yang aku hapuskan sebenarnya bukan hinakan bagaimana jadi barakallahu fikum adalah darah Rabi'ah bin Haris. Dia dibunuh itu pada masa jahiliyah yang dahulu meminta susuan pada Bani Sa'ad, lalu dibunuh oleh Huzail. Jadi itu semua sia-sia. Riba jahiliyah sudah dilupuskan juga. Dan riba pertama yang aku hapuskan adalah riba kami, yakni riba yang dilakukan oleh Abbas ibni Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya telah dihapuskan. Kalau nak bayar pun bayar modal saja, tidak perlu dengan tambahan atau ribanya, faedahnya dihapuskan. Maka takwalah kepada Allah terhadap kaum wanita. Ini wasiat Nabi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu buat baik dengan wanita, lelaki-lelaki kamu berbuat baiklah kepada wanita. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini wasiat Nabi waktu di padang Arafah itu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu berbuatlah baiklah kepada terhadap wanita, kerana kalian telah menjadikan mereka sebagai isteri, dan ia adalah dengan hukum Tuhan kan, qabil tu nikah tu, dan dia adalah dengan nama Allah, dengan amanah Allah. Uzawwijuka bima amarallahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Kau ambil dengan baik dan kau lepaskanlah dengan baik. Allah, dia lepaskan dengan WhatsApp saja. Dia hantar kirainya. Allah, naudzubillah. Tuan-tuan, waktu dulu nak mengambilnya dengan begitu tapi waktu ceraikan dia lepaskan begitu saja, dengan tidak beradab. Katanya, kalian telah menjadikan mereka sebagai isteri dengan dia amanat Allah, dan kalian halalkan faraj ataupun kehormatan mereka dengan kalimah Allah. Sesungguhnya hak kalian dari mereka adalah agar mereka tidak membiarkan orang lain yang kalian benci tidur di atas ranjang. Kalian bukan tidur, dia duduk. Tuan-tuan puas kalian, kalau suami tidak berizinkan seorang masuk ke rumahnya, maka si isteri jangan bagi dia masuk. Itu hak siapa? Si suami. Isteri-isteri itu melakukannya, maka kalau si isteri itu durhaka, pukullah mereka dengan pukulan yang tidak melukai. Isyarat saja, kerana orang Arab ini biasa dia dipukul di rumah orang tuanya. Jadi apabila dia berkahwin dengan orang lelaki, maka sudah biasa begitu, mesti dipukul. Tapi pukul bukan pukul yang mencederakan, sekedar pukul saja. Ada satu orang dia pukul sayang sebenarnya katanya, tapi karena dalam bergaduh dipukul begitu, tentulah dia akan terasa. Dan bagi mereka hak atas kalian untuk menafkahinya. Bagi dia makan, bagi dia minum apa yang kau makan, bagi dia makan daripada apa yang kau, dan diberi pakaian dengan pakaian yang baik. Itu hak si isteri. Aku tinggalkan kepada ini terakhir Nabi SAW. Aku tinggalkan kepada kalian sesuatu yang jika kamu berpegang teguh kepadanya, maka kamu tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Kitabullah, Al-Quran, itu Al-Quran. Nabi suruh kita berpegang dia, dan kalian bertanggungjawab kepadaku. Lalu apa yang ingin kalian? Sabda Nabi, kamu dalam khutbah ini Nabi SAW di ujungnya bersabda,
Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya. Wa antum mas'uluna. Aku akan ditanya, kamu akan ditanya daripada fama antum qailun, apa kamu kata? Tuan-tuan, mereka berkata, kami naik saksi bahwasanya sesungguhnya engkau telah menyampaikan, ya, menyampaikan dan engkau telah menunaikan dan menasihatkan. Ya, tuan-tuan pas sekalian, ini Nabi minta kesaksian daripada umat. Mereka pun menjawab, kami bersaksi bahawa engkau telah menyampaikan dakwah itu dan melaksanakan tugas dan memberikan nasihat. Maka beliau pun bersabda sambil mengisyaratkan, bukan bersabda, telunjuknya ke langit. Sabda Nabi, ya Allahumma syahad. Nabi angkat tangannya ke langit itu. Allahumma syahad, ya Allah engkau jadi saksi. Mereka telah mengatakan aku sudah sampaikan. Allah. Dan mengalihkannya kepada khalayak. Allahumma syahad, ya Tuhan. Kata sabda Nabi, engkau jadi, mereka sudah jadi saksi. Allahumma syahad, ya engkau jadi saksi ya Tuhan. Mereka sudah menyaksikan bahawa aku. Nabi tunjuk ke atas dan tunjuk kepada sahabat radhiyallahu anhu. Tunjukkan ke langit dan mengalihkan tangannya isyarat itu kepada khalayak. Ya Allah, saksikanlah ya Allah. Allahumma syahad, Allahumma syahad. Ya, beliau pun mengucapkannya 3 kali. Ya. Kemudian Bilal mengumandangkan azan. Ini sembahyang zuhur, tuan-tuan puas sekalian. Tadi itu sebelum zuhur Nabi berkhutbah, dan ini kita amalkan ini. Kalau tabung haji di kemah-kemah itu sebelum zuhur, masih belum sembahyang, tuan-tuan puas sekalian, ya, dibuat khutbah Arafah. Barakallahu fikum, ya. Saya diizinkan Tuhan beberapa kali berkhutbah itu. Alhamdulillah. Ya, insyaallah kita sambung di sini muka surat 95. Kemudian Bilal pun mengumandangkan azan lalu iqamah, maka beliau pun mendirikan solat zuhur. Selepas itu Bilal kembali tambus sini. Ya, dia jamakkan zuhur dan asar di padang Arafah itu, jamak takdim. Boleh tuan-tuan sekalian, insyaallah ya, kita sambung lagi nanti. Ya, mungkin satu kali lagi ni, sabarlah. Barakallahu fikum, ya. Ya, barakallahu. Ini riwayat daripada Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu tentang haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan pas sekalian, kita baca atas hadis yang diriwayatkan Juwairiyah binti Haris radhiyallahu anha ummul mukminin. Ya, amalan yang sedikit, ya, kerjanya tetapi besar pahalanya. Tasbih subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasma' bi da'watin la yustajabu li. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma fi wa na'udzubika min syarri hadzal yawm syarri ma fi. Allahumma ij'al awwala yawmina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi abasarina. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqri la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibarika fitnatan faqbidna ilaika ghairu maftunin. Kita baca doa Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa Nabi Yunus,
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Doa yang sangat disukai, digemari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan Anas bin Malik, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Apabila orang tawaf itu ada rukun yamani dengan Hajar Aswad, mereka baca ini, dan ada tambahan daripada ulama. Kita baca sama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.